Ad k-semmiɣ ṣṣwaleḥ-iw? Aywa. Ad nebdu syagi. Ad nebdu deg leḥmis aquran. Ad nebdu deg ufelfel lemleḥ, ucebduḥ. Ad nuɣal ɣer ṭumaṭic kecrem, ifelfel leɣder, serduk, ṭumaṭic en poudre. Ṭumaṭic en poudre. Anɛam. Amek i tt-akka? Ha-tt-aya. Ad nuɣal ar ifelfel tacwin. Ifelfel tacwin. Ad nuɣal ar ddebca en poudre. Ddebca en poudre, oui. Syin ar lmeɛdnus en poudre. Akkagi d ras lḥanut. Akkagi d azemmur. Tiskert en poudre. Tiskert en poudre. Tagi d ddwa tiskert. Ǧǧan-aɣ-tt-id lejdud. Tagi d tasmit uxrub. Tagi d sselɛa. Allah ibarek. Tagi d Lhadi Deḥman. Tagi d Lhadi Deḥman. Teɛjeb-iyi l'idée-agi n la tomate en poudre. Amek i tt-txedmeḍ? Amek i tt-xedmeɣ? Ata ṭumaṭic, ad tt-tgezmeḍ en quatre, ad tt-terseḍ i yiṭij ad teqqar. Am tt-teqqur, ad tt-teddmeḍ, ad tt-teẓḍeḍ. Ccɣel. Ad tgeḍ lḥilat. Ccɣel ifelfel en poudre, ccɣel, Ccɣel ifelfel en poudre. Tiskert akkenni, am akkagi, le même. Lmeɛdnus, lkesbar, kif kif, lmeɛdnus, winat, ddebca, kif kif. Ad ten-terseḍ, normalement, ad txedmeḍ deg séchoir, ara tkiwen, nekk xedmeɣ-tt naturel, xedmeɣ-tt deg yiṭij. Kan cwiṭ leɛtab i terwiḥt-iw, bṣaḥ yessufeɣ-d lḥaǧa la ibarek. Akka i Rebbi. Irḥem-d, comment dire. Azul, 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 azul fell-am. Azul fell-ak a gma, mreḥba yes-k ar ddewwar deg Uzellagen. Ass-agi-nni nexdem taɣawsa n yennayer. Ass-agi tebda le 9 janvier jusqu'à le 12 neɣ le 13 ma yekteb Rebbi. Après, deg tɣawsa-agi-nni aṭas n leḥwayeǧ i yellan. La première des choses, on a exposé plusieurs ateliers. Ad tid, tin ixeddmen lfeṭṭa txeddem, tin ixeddmen llebsa txeddem, tin ixeddmen lmakla txeddem, tin ixeddmen les bijoux i warrac txeddem. Newwi-d daɣen iserdyan, nexdem annar, nexdem lemɛinṣra, llan igad i ixeddmen la sculpture f usɣar, llan igad i ixeddmen les produits, ṣṣabun, zzit, tamment. Alors, chaque yiwen yesɛa un métier deg ifassen-is. Llan igad i ixeddmen spécialement zzit, zzit uzemmur, plusieurs qualités, plusieurs modèles. Kul yiwen amek i t-ixeddem, kul yiwen amek i t-ijemmeɛ. Nekkni ass-agi, l'événement n wass-agi-nni, nejmeɛ-iten-id akkit, kul yiwen ad d-isken d acu i d lmétier-is. Newwi-d daɣen ikanaren, newwi-d lhicat pour ad d-nesken lḥirfa-nneɣ, amek i ttɛicin imawlan-nneɣ zik. Parce que yennayer d acu lmeɛna-s, mačči kan d l'exposition-a, yennayer yesɛa lmeɛna meqqran. Zik akk, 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 yennayer, asmi ad d-yaweḍ yennayer, imawlan-nneɣ ttawin zerriɛa, ad tt-zerɛen, ur tt-ttfakan ara ma yeɣli-d ugeffur, ad tessew lqaɛa, nneɛma ad d-tekker, ṣḥab tudrin akk ad ferḥen, parce que yella lxir. Alors, ddunit, akken i qqaren akken, ddunit tdewwer neɣ ddunit teɛwej. Tuɣal tura lehwa cwiya tenqes. Ur neẓri ara ma d Rebbi i ɣ-d-iḥasben neɣ d acu i d-yeḍran deg ddunit. Mais nessaram, nessaram leɛwayed-nneɣ ur ttruḥunt ara. Alors, l'association L'Horizon, d wagi d lmétier-is. Tettsilibri yennayer chaque fois ara d-yaweḍ l'événement yennayer janvier, nettat i t-ixeddmen, tettawi-d plusieurs catégories, les artistes, ama d les chambres d'artisanat, ama d igad i ixeddmen deg uxxam, ama d widak i yesɛan un métier ailleurs, d wagi d le rôle n l'association L'Horizon. Ad tessekfel lmétier n medden d acu i ixeddem. Axaṭer nekkni zik xeddmen, llant tiwaculin-nneɣ neɣ lxalat-nneɣ xeddment deg yexxamen, ur ttsufuɣent ara. Mais tura, ḥemdullah, ibeddel lweqt, la développement-agi-nni, yewwi-d ayen imeɛnen, yewwi-d ayen n diri, yewwi-d ayen yelhan. Alors tura kul yiwen ad d-isken d acu i ixeddem deg uxxam-is. Ama d lfeṭṭa, ama d ayen i d-nniɣ akka merra. Ncallah ad nesɛeddi taswiɛt yelhan. Ncallah d Yennayer ara d-yawin lɣella, d Yennayer ara d-yawin lehna, d Yennayer ara d-yawin talwit, ad tezdi twacult, ad zdin imawlan-nneɣ, ad d-nessekfel leɛwayed-nneɣ, bla ma nettu menhu-yaɣ, axaṭer ma tettuḍ ansi d-tekkiḍ, ur d-yeqqim wara deg ddunit-agi. Tanemmirt a gma. Ṣaḥḥit.